Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, ивгъуыды историйы зонындзинӕдтӕ адӕймагӕн, мӕмтгӕй ӕхсӕнадӕн ахъаз вӕййынц монон культурӕ райрӕзыны хъуыддагӕн, ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы зонын фыдӕлты истори, цӕмӕй исбон ӕмӕ сомбон рӕсугъдӕй ма амондджынӕй аразын уа. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ, Хуссар Ирыстон, алӕмӕттагмӕ бӕркадджын бынат у хъӕздыг историимӕ. Йӕ кӕмттӕ ӕмӕ фӕзтӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхсынц абоны бон дӕр. Зӕгъӕм, Урстуалгом Едысы хъӕу, Царциаты калак. Нӕма дӕр бӕстонӕй бӕрӕг нӕу, чи уыдысты Царциатӕ, кӕд ӕрбынат кодтой ацы комы, цӕмӕй цардысты ӕмӕ куыд фесӕфтысты, ӕппӕт уыдӕттӕ. Цы адӕм царди, чырыстон димӕ чи хаудта, уыдон се ппӕт иумӕ хуыдтой уырыссагау фыст у афтӕ Калакский приход. Царциатӕ цы адӕм уыдысты, бӕстон бӕрӕг нӕу. Ӕвӕццӕгӕн йӕдтӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн мӕ сӕ нӕмттӕм гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ Царциатӕ ирон хуызӕн Куырттатӕ, афтӕ горӕттӕ, йӕдтӕ. Фӕлӕ та йӕ та чи у, та? Царциаты ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕм кӕсы, ирӕттӕ уыдаиккой. Ирӕттӕ ма уыцы рӕстӕджы алантӕ. Цы адӕм дзы цӕрынц йӕ алыварс, мӕнӕ Едысы, уыдон дзы ницы рыййӕфтой бынтондӕр. Мӕнӕ хӕдзархӕдтӕ зындис, ирон дзыхъхъытӕ, дзыхъхъытӕ кӕм зыны, хӕдзар бынӕттӕ сты. Царциатӕ, Царциаты калак, афтӕ хуыны Едысы хъӕумӕ ввахс цӕрӕнуат. Ис Стыр Леуахийы галиу фарс, у къуылдымбынат стыр уӕрӕх дуртӕй йемыдзаг. Лӕмбынӕгдӕр бакӕсгӕйӕ бӕрӕг у, уыдон кӕй сты хӕдзӕртты пырхӕнтӕ. Зынгӕ ирон археолог, историк, этнограф Дзаттиаты Руслан экспедицийы уӕнгтимӕ иумӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ацы бынаты уыд 80 цӕрӕнуаты. Едысы хъӕуы цӕрджытӕ дзы куы рбынат кодтой, уӕд дзы ничиуал цард. Сӕ мысинӕгты куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ бынат схъӕд ис, ӕмӕ сӕ бахъуыд дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ тыхтӕ, цӕмӕй йӕ цӕрыны уагмӕ ӕркӕной. Ацы бынатмӕ цымыдис кодтой рагӕй-рагӕй. Иу ирон лӕг уыди Хабос Хъархъуаты. Ам дӕр уыдис, ам дӕр цыдӕртӕ йын радтой, ам дӕр ма Тӕлийы дӕр уыди. Ӕмӕ уыдон-иу сӕ кой кодтой, ам царциатӕй цыдӕртӕ йеддӕмӕ. Ӕмӕ ма стӕй графиня Уварова Прасковья Сергеевна, уый дӕр уыдис ам. Цыдӕр дынджыр горӕттӕ ам уыдис, ӕмӕ къахкъатетӕ ницы кодтой. Цыдӕртӕ ссардтой ӕмӕ сӕ уыдон сӕхӕдӕг ссардтой. Мӕ та царциатӕй нӕ, фӕлӕ уӕртӕ аргъуан кӕм и аргъуан, мӕнӕ къоппыл. Ингӕнтӕ уыди йӕ быны. Уӕле куы расыгъдӕг кодтой ингӕнты мӕ рагон не сты, тынг рагон не сты. Рагон афтӕмӕй-иу ӕртӕ ӕнусы кӕуыл афтӕ уымӕй фылдӕр нӕ. Фыццаг хатт 1886 азы Царциаты Калак экспедицион куыстимӕ бабӕрӕг кодта реалон училищейы ахуыргӕнӕг, археолог, историк, краевед Василий Долбежев ӕмӕ дзы къахыны куыстыты рӕстӕджы ссардта мигӕнӕнтӕ, кӕдон уыдысты рагон астӕуккаг ӕнусы дугӕй. Уый фӕстӕ ацы бынат бирӕ специалистты бацымыдис кодта, уӕлдайдӕр дзы ахӕм мигӕнӕнтӕ куы ссардӕуыд, уӕд. Ӕмӕ та дыууынӕм азты Фӕскавказы зонадон ассоциаци срӕвдз кодта сӕрмагонд экспедици, кӕцыйы сконды уыдысты ахӕм зынгӕ адӕм, куыд ахуыргонд, историк Левон Меликсетбеков, Советон Цӕдисы археолог, кавказовед, Кавказы архитектурон цыртдзӕвӕнты иртасӕг Евгения Пчелина, этнограф, кавказовед Григорий Чурсин. Уыдонӕй алчидӕр стыр хайбавӕрд бахаста ацы бынат раиртасӕн. Уыдон хсӕн Чурсин мӕнӕ очерк ныффыста Осетины. Уыдон хсӕн уыдис Евгения Георгиевна Пчелина, Воронов, Мелик Сетбеков. Чи чи дзы сахуыр кодта, чи дзы кӕрдӕг хъуыддаг уыдис, чи минералон дӕтты ахуыр кодта, хъуамӕ бӕстон кодтой кӕм дзы цахӕм чи та история. Ӕмӕ уыдон дӕр уыдысты, ӕмӕ дзы уадиссаг Мелик Сетбеков, чи зоны, цӕрдзӕтӕн дӕр кӕд та мӕнӕ едысты, кӕсаджы ном сты, кӕсаджы ном дам кӕд сты. Ахӕмӕттӕ дзырдтой, сӕ хъуыдытӕй загътой, чинджы фыстӕ фысты уыдон. Мӕстӕй ницуал бӕрӕг уыди. Фӕстӕдӕр 1945 азы этнограф, археолог Борис Куфтин срӕвдз кодта стыр археологион экспедици Хуссар Ирыстонмӕ. Экспедицийы сӕйраг хӕс уыд басгарын Царциаты калак. Горӕты фӕдын бацамыдтой бынӕттон цӕрджытӕ. Дарддӕр Борис Куфтин фыста. Разобрав на самом верху одну кучу камней, нам удалось обнаружить основание квадратной башни 5 на 5 метров площадью, то есть того самого размера, как и современные родовые башни Осетии. Культурный слой наверху холма, как показали наши разрезы, наполнен разрозненными костями животных и человеческими, не представлявшими цельных погребений. Керамика принадлежала исключительно феодальной эпохе, и ничто не свидетельствовало о более древнем начале города. 1965 азы зынгӕ ирон археолог, историк Тъехты Баграт фыццаг хатт ӕрывнӕлдта ацы бынат басгарынмӕ ӕмӕ археологион экспедицимӕ ацыд Едысы хъӕумӕ Царциаты Калачы къахӕн куыстытӕ бакӕнынмӕ. Зынамӕдтӕ уыдис ахӕм нысӕнттӕ, афтӕ зӕгъӕм, кӕцытӕ Мӕскуы дӕр уыдысты, Санкт-Петербургы дӕр. Мӕ сӕ Тъехты Баграт сахуыр кодта. Мӕнӕ фыццаг мӕн афтӕ разведочный афтӕ кӕй хонӕм раскопкӕтӕ уагъта, уый. Мӕнӕ сӕлдары помещение сыгъдӕггонд ӕрцыдысты. Ну, уӕд ам бирӕ адӕм сырди Едысы. Мӕнӕ кусджытӕ дӕр бирӕ уыди. Мӕ сӕ разынын кодтой, значит, сӕ пъолӕй райдайгӕ ӕмӕ сӕ къултӕ дӕр, это мӕнӕ ссардтой мигӕнӕнтӕ дӕр. Знаешь, мигӕнӕн цы хонынц, ӕлыгӕй арӕзт дурынтӕ, ӕлыгӕй арӕзт мӕнӕ быркуыт кӕй хонӕм, ӕви мӕ ноджы ӕлыгӕй арӕзт ссардта Баграт Виссарионович мӕ мӕнӕ Руслан Георгиевич йӕхӕдӕг дӕр. Руслан Георгиевич ӕй фӕстӕ адарддӕр кодта. Фӕлӕ Баграт Виссарионович ссардта мӕнӕ маслобойка кӕй хонӕм, сорсӕ дӕр, хӕуиджы ссардта. Уымӕн дӕр нысаниуӕг хӕуиз, уымӕн мӕ кӕдчы хӕуиз ссардтой, значит, уым хсыр хъуамӕ ӕмбырд кодтой, куы мӕ хсыртӕ кӕмӕ истой. Машӕмӕ истой, нӕ? Значит, там хъуццытӕ дӕр хъуамӕ уыдаид, фос дардтой, значит. Хӕуи фыццаг нысаниуӕг хӕуи уыди, фос уыди. Фӕстӕдӕр 1970 азы Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты археологион экспедицийы уӕнгтӕ дарддӕр кодтой Царциаты Калачы къахӕн куыстытӕ ӕмӕ та дзы цы мигӕнӕнтӕ ссардӕуыд, уыдон археологты раз ӕвӕрдтой хӕс, дарддӕр бӕрӕг кӕнӕн ацы бынат. Тъехты Баграты фӕстӕ Царциаты Калачы бирӕ азты фӕкуыста Дзаттиаты Руслан. Руслан дзӕвгар азты ӕвӕллайгӕ куыст кӕны ирон адӕмы рагфыдӕлты цард ӕмӕ архайды фӕдыл сӕ хъӕздыг националон культурӕ рафӕлгъауын. Хуссар Ирыстоны археологион куыстытӕ Руслан райдыдта 1959 азы, нӕма этнографи, стӕй та археологийы экспедициты. Райста хайад 49 археологион экспедицийы Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр. Йӕ куыстыты хсӕн ахсджиагдӕр бынат ахсынц, Едысы хъӕуы цы алайнаг цыртытӕ ссардта, уыдон. Руслан уыд фыццаг ахуыргонд, бӕстон ӕмбарынгӕнӕн чи радта ныхас Царциатӕн. Ацы ныхас у персайнаг, чарчи, торговец, ӕмӕ нысан кӕны мелкий торговец. Ӕз дӕр ардӕм цымыдис кодтон мӕ ихуат ӕрбацыдтӕн мартӕ кӕми къӕдзӕх нӕ фӕлӕ аргъуан. Хӕсурс дӕр къахын райдыдтон, чи зоны, ма исты баззади. Мӕ зӕрдӕ ингӕл хуызӕн сырдтон, стӕгӕй йемыдзаг, фӕццӕгӕн мӕ лег къӕхтыл калдтой, сӕрдӕр калдтой дӕр. Иу зӕрдӕ ницы ссардтон. Иу дыууӕ азы фӕстӕ сыбайдтӕн мӕ беруйрагимӕ мӕ Цоммӕ урсдуалтӕм ссӕм, фенӕм ӕндӕр. Мӕ цыдыстӕм, ардӕм куы цыдыстӕм, уӕд мӕрдтӕм дӕр къахт и, къахт. Хаздӕртӕ чи къахтам? Мӕнӕ, дам, тракторист цӕджындзтӕ сагътой телтӕ рухсы уалдзӕгӕн. Бӕстӕ хӕстӕгмӕ цыдӕртӕ ферттывта. Цалдӕр фӕрдыджы ссардтон ам. Эй, ам цыдӕр и. Фыстон гӕххӕтт, ахӕм цыдӕр ис мӕ къахӕн. Мӕ, дам, цудзӕни Баграт деддӕр. Ферон ӕй, зӕгъын. Мӕ зӕгъ, фӕлдӕр ссардтон. Мӕм райдтон мӕ ӕцӕгдӕр иу марды муртӕ ма дзы баззади, афтӕ йӕ сӕр иннӕ цалдӕр статьи арф нӕ уыдысты, арф. Мӕ афтӕ 15 сантиметры афтӕ. Нӕ куыд сисы, афтӕ цӕуы. Ӕмӕ дзы мороз ноджы фӕрдгуытӕ иннӕтимӕ, ноджы рандимӕ хуыртӕ. Фӕрдыг у дурӕй арӕзт. Дурӕй, дуйнаг дур нӕ, фӕлӕ фидар дурӕй, сердолик хуыйны. Уымӕ фӕрдгуытӕ, фӕрдгуытӕ хамадзеттӕ, мыхуыр, мӕ дзы къахти ныв, саджы ныв. Мӕ исты фӕлмӕн мӕ куы фелхъивой, хыссӕ мӕ ӕлӕгызмӕ, уӕд йӕхӕдӕг баззайдзӕн саг афтӕ зын уый. Мӕ фӕци. Йӕ къахын ницуал уыди. Цӕй, уӕддӕр та иннӕ ӕрбацӕуын. Ӕрбацыдтӕн иннӕмӕ, палаткӕтӕ сӕвӕрдтам, цатыртӕ. Сӕвӕрдтам ӕмӕ цӕмӕй алыварс ракъахтам, цӕмӕй кӕрдӕг ма бацӕуа мидӕмӕ. Мӕ та цыдӕр разынди уым дӕр. Райдыдтам ӕй къахынмӕ. Агуывзӕ тӕнӕг мӕнӕ лекторны рухсгӕмӕ кӕй хонынц, рухсгӕ ахӕм тӕнӕг авгӕй. Цъӕлтӕ-цъӕлтӕ ма сӕстӕй, цыдӕртӕ адон ахӕм цыдӕр уыдысты ӕмӕ баныхӕстой кӕрӕдзиуылты сӕстытӕ. Мӕ зӕронд агуывзӕ. Афтӕ бокал йӕ бын тымбыл ӕрывӕрӕн ын нӕй ахӕм. Къухы хъуамӕ дарай. Ахӕм дзы ссардтон. Ӕртӕ чиныджы мын ссӕрд. Ермузей стӕдздомӕтты. Хъусцӕг дӕр дзы хъусцӕг дзы сызгъӕрин хъусцӕг ецӕг мур. Къахынты алыварс ницы дзы и, уымӕн ис хорз. Уӕддӕр уӕле багард кӕм къуыхтӕ фыццаг. Ам райдыдтон къахын, мӕм куыста, мӕ цыдӕртӕ ссардтам. Ладысаг уыдысты. Стӕй ма мӕ цъуппыл мӕсыги. Уый дӕр ницӕуыл зынди, мӕ йӕ алыварс фӕкъахтон, фӕкъахтон, цыдӕртӕ ма дзы разынди уым дӕр. Уадиссаг дӕр уыдаид, фӕлӕ йӕхи сбӕрӕг кодта мӕсыг уыди Тендердурти амад. Райдыдта сӕргуыдыр Гыццыл сӕргуыдыр йӕ ныхсыны цӕст хауынтӕ. Райдтон къахын, райдтон къахын, райдтон. Мӕ та цуры лӕууын хуыссын, зӕгъын, йӕ ду йӕ профиль, зӕгъгӕ, куыд у. Мӕ къахмӕ та бацыд, мӕ лӕппутӕ кӕсынц, студенттӕ мемӕ уыди, учениктӕ, школьниктӕ, ам мемӕ уыдысты. Ӕмӕ стӕй йӕ къахтон мӕ хӕрдмӕ фӕхаудтӕн, куы сыгъдӕг кодтон йе рдӕг, уӕд. Ӕмӕ хъӕр кӕнын, мӕнӕ диссаг, мӕнӕ диссаг, ӕрцыдис, ӕрцыдис, хабар у. Ӕмӕ дзы сӕрыкъуыдыр разынди, цъупп сӕртӕ кӕй хонынц, уыдонӕй алайнаг. Е, цыма цукъуыдӕй ничима зыдта, уыдон ис ахӕмтӕ. Емӕ райдтам къахын. Ӕмӕ ма йӕ фарсмӕ, фарсмӕ иннӕтӕ ма дзы. Это фыццаг кӕй скъахтон, уый мӕнӕ чидӕр тракторист скъахтой фыццаг номер уыди. Дыккаг номер палаткӕ сыгъдӕг кодта, уый лӕппутӕ ссардтой. Мӕнӕ дам дӕрдтӕ фӕзынд. Ӕртыккаг ролик кӕй ссардтой, иннӕтӕ къахтам разындысты. Уӕртӕ фӕстӕмӕ дзы ахӕмтӕ дзы ис, мӕ дзы дыгай ӕртыгӕйттӕ вӕрди аст мард иуран бавӕрдтой. Ома мардис мӕ иуран ныккалдтой. Нӕ, куыд мард цӕвӕрдтой. Мӕ исӕн бынат нӕ фӕкодта. Мӕ счетыл иурдӕм ахӕдзысмӕ та нывӕрдтой. Цыдӕр адон ахӕдзысмӕ. Фӕстаг хатт ӕй уым знакӕнӕй хуыссӕуи. Уыдон дӕр ледысты. Иннӕтӕ хӕццӕ сты, мигӕнӕнтӕ кӕцмӕ дзы хауынц, уый бӕрӕг нал уыд. Ӕмӕ дзы разындис алайнаг мигӕнӕнтӕ, алайнаг фӕрдгуытӕ. Уыдон ӕндӕрхуызон сты иннӕтӕй хицӕн кӕнынц. Хуызджын ӕфхтӕй. Ома нӕхъӕнӕй сырх нӕу, нӕхъӕнӕй бур нӕ, фӕлӕ ӕхзон цӕстӕ дӕр, тӕппытӕ дӕр ӕндӕр мӕндӕр хуызтӕй. Иу авджы мидӕг, иу фӕрдыджы мидӕг афтӕ. Уыдонӕй ссардтон. Стӕй ма дзы разындис хъусцӕг, ӕвзист хъусцӕг уыдис. Ӕмӕ агъд ницы уыди, фӕлӕ йӕ кӕрон, бынат кӕрон чи уыди, уый цыппӕрдих уыди кубик. Йӕ тигътӕ дӕр ма цыппӕрдӕс разынди фӕрсгӕ йӕ фӕрстӕ. Мӕ русагӕй гранник. Аланты йеддӕмӕ никӕмӕн ницы дардта ахӕм. Стӕй ма дзы цы разынди булавка мӕнӕ дзаумайы бакӕ ӕвзистӕй у, фӕлӕ йӕ сӕр у дыууӕ афтӕ сыкъатӕ цыма здыхтысты дыууӕрдыгӕй дӕр, дыууӕ фӕлтӕры. Двухэтажный цыма гецел афтӕ ис. Уый дӕр аланты йеддӕмӕ никӕмӕн ис, ӕви бынтон ахӕмтӕ нӕй, фӕлӕ хуызӕттӕ ис. Уый та стӕй йӕ куыд рабӕрӕг кодтон, афтӕ мӕхӕдӕг фыстон, фӕстӕ фӕстагмӕ сарӕзтон, уый уац Дзӕуджыхъӕу. Фарн нысан кодта ӕви фыр фарн. Стӕй ма дзы цы разындис, дурынтӕ дзы разынди, гыццыл афтӕ кусгӕйӕ сты гыццылтӕ ма. Иннӕты дурынты ӕлыгӕй ма цӕмӕй бӕрӕг кӕны. Иннӕтӕ сырх вӕййынц, сырх вӕййынц, сырхгонд, бургонд, тетӕ, фӕлӕ адон сатӕгсоц молокӕй сӕрстысты афтӕ. Аланты йеддӕмӕ ничи зыдта уыцы Меттӕ зыдтой, фӕлӕ цӕмӕндӕр цӕмӕй рахуыстой. Персентӕ, греческий чернолаков, уыдон дӕр у. Фӕлӕ лак нӕу. Афтӕ сӕрстыты, фӕлӕ ӕцӕгӕн исӕг куы сыгътой, ӕлыгы куы басыгътой. Ернӕ амӕй сыгътаиккой, мӕ ахӕм ӕлыг ам нӕй. Ис мӕ ацы ӕлыг урс ӕлыг у. Мӕ иу хатт ахаст уыдзӕн, ма басудз, исты цӕрут мӕ басудзӕн пецмӕ, йӕ саст цӕй хуызӕн уыдзӕни. Зӕгъы, мӕ хъуыды кӕниккам, чырыл ам дӕр сты дурынтӕ. Фӕлӕ нӕ уыдон Цӕгатаг Кавказы вице-президент чи ластой, ӕмӕ сӕ мардимӕ минӕвӕртты фӕрдиссагад. Ӕмӕ ма дзы разынди иу дурын. Мӕ дурын нӕ, фӕлӕ фӕркъа у. Мӕ афтӕ уӕхсу. Фӕркъа, мӕ цӕмӕй фӕркъа йӕ бӕрӕг саст у. Фӕлӕ йӕ сыкъатӕ арӕзт, сыкъатӕ, лӕги арӕзт. Мӕ йӕ хъуыр, чи у йӕ хъуыр, кӕм дзы ныккӕрынц. Мӕ риуыл та ис рацӕуӕн афтӕ хӕтӕлгонд у. Цыппар къахыл лӕууы. Йӕ бон ме фенад Чъребайы музейы ис. Фӕлӕ мемӕ уыдысты. Алцыдӕр сырдтой ӕмӕ хастам мӕстгуыдиаг. Фӕсӕ хастон фӕстӕмӕ сӕ радтой. Хъусӕгтӕ, ӕцӕгтӕ, медальон сызгъӕрин ныллӕг музейы стон. Экспедицион куыстытӕ дзы цыд суанг 1990 азты онг, цалынмӕ гуырдзиаг ирон хъаугъа нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дзӕвгар рӕстӕг рацыд, ӕмӕ та ныр, 30 азы фӕстӕ, Едысы хъӕуы конд ӕрцыдысты къахӕн куыстытӕ. Экспедицийы сӕргълӕууӕг Дзаттиаты Руслан иннӕ экспедицийы уӕнгтимӕ иумӕ мӕйы бӕрц фӕкуыстой Царциаты Калачы. Дзаттиаты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы нӕма дзӕвгар куыстытӕ аразын хъӕуы. Руслан Георгиевич прекрасно помнит эти места, и этот дом у них был обозначен под номером 4 в свое время. Мы поднялись сюда, он его нашел. Особенности кладки, как вы видите, подразумевают то, что здесь раньше был дом, то есть выкапывали котлован и потом уже сооружали его стены, ставили фундамент. И Руслан Георгиевич решил, что было бы неплохо его скопать, проверить, очистить всю эту территорию, посмотреть, что мы тут можем найти. Конечно, ждать каких-то удивительных находок, ну, хотелось бы, но ждать не приходится. В основном здесь мы можем найти только тот мусор, который был оставлен хозяевами этого дома. Это кости животных, это осколки там, керамики, может быть какая-нибудь железная утварь, вернее то, что от нее осталось. Но для нас, для людей, которые кто-то в первый раз попал в эту археологическую экспедицию, кто-то, может быть, был уже, но в таком масштабе он не присутствовал. Это хороший опыт, это возможность повысить уровень своих знаний, поглубже вникнуть в тему. И, конечно же, это хороший вообще в целом опыт, не только археологический, но и как для историка, как для исследователя. Выкопали вот столько-то валунов. Здесь явно не говорят о том, что здесь был раньше дом, постройка какая-то. На данный момент мы снимаем дерновый слой поверхностный, то есть вот трава, и нам уже стали попадаться там фрагменты разных керамических предметов, утвари, кувшинов и так далее, и кости животных пока что. Среди костей выделяются вот у нас зубы, клык кабаний, а также разные там позвонки и суставные части. Ахӕм бынаты ис, мӕ ауылты тынг бирӕ, мӕнӕ такӕ хонӕм караванты цыдысты ауылты, да? Из шелковый путь кӕй хонӕм, который шел Средняя Азия, мӕнӕ Кавказмӕ дӕр цыди. Мӕ мӕ насиет кӕсу, афтӕ йӕ ятъытылын афтӕ зӕгъӕм, хӕюджы, юджы хъуамӕ сыдай ауылты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ абоны бон мах куыд зонӕм, горӕт нысаниуӕгӕн горӕтӕн сытӕ хъуамӕ хъуамӕ уымӕн дӕр ахӕм нысаниуӕг уыд йӕ рӕстӕджы. Махмӕ это цыртдзӕвӕнтӕ. Хӕудзонӕй астӕуккаг ӕнусы мӕ кӕдон парӕм, мӕ хауынч. Хӕудзонӕй хомӕй нысаниуӕг дӕр дзы нӕма никӕси. Уымӕн махӕн бынат исы. Мӕ мын ӕрхъуыд кӕнӕм ауылты Шаготмӕ дӕр цыдысты. Даже Шаготы истут. Шаготырдӕм Ирыстоны территоримӕ цыдысты. Это суанг доты Карачаево-Черкесия. Чи зоны, цы сусӕгдзинӕдтӕ та рабӕрӕг уыдзӕн ацы ран. Уӕдӕ чи уыдысты Царциатӕ, кӕд ӕрбынат кодтой ацы комбӕсты мӕ куыд фесӕфтысты? Ацы фарстатӕн дзуапп ратдзыстӕм нӕ радон алӕвӕрды.